Aquí no queda de otra que cambiarle la pantalla completa a este Samsung S21 Ultra. Y es que esas líneas horizontales que vieron al inicio dañaron el display, haciendo más probable que las líneas se vuelvan más gruesas o que aparezcan nuevas líneas. Así que pasaremos de manera inmediata todos los componentes internos a la nueva pantalla. Ahora con este cambio de pantalla todo volverá a ser como antes. Por cierto, también le tenemos que cambiar la tapa, ya que estaba rota y con muchos rayones. Realmente me pregunto cómo fue que terminó así de dañado este celular. Ahora con los dos cambios realizados volví a quedar como nuevo, como si nunca le hubiera pasado nada.